beaucoup. Je demande ensuite aux deux capitaines de rejoindre le micro, s'il vous plaît. Elle est grande, la 29. N'importe comme tu veux. Ouais. Cette rencontre sera placée sous l'arbitrage de monsieur Louis Riga Matteo et de monsieur Voltaire Lilian. Allez, Lilian. Allez, sur toi, Castello. Du coup, là, quand ça commence, faut appuyer là. Ouais. Tu veux qu'on regarde là pour nous guider ? Oui. Gimont, Cène et Castelnau-de-Seine. Ouais. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les hôtels et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la, applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket. Gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Et du coup, si on appuie sur caméra, on voit le grand angle. Là, si on appuie sur caméra, on voit tout, enfin, on voit en grand. Ok. Ouais, eux, ils vont gagner parce qu'eux, ils sont plus motivés que eux. Ouais, vraiment, ouais. Félicitations pour eux, là. match enregistré sur YouTube. YouTube, mais sur quoi YouTube ? Mais je pense à Occitanie, match Gimont, après peut-être pas en live, après. Non, mais là, c'est pas en live, c'est, on prend la vidéo, on va couper, après on va la mettre sur notre Ouais, voilà. Voilà, c'est pas. Castelnau ! Allez, Castelnau ! Merde. Yes. Il y a la balle aussi. Il y a la balle aussi. Attends, il y avait la balle. Allez, Castelnau, allez ! Allez, Castelnau, allez ! Attends, attends, faut appuyer sur le chrono, là. Ça commence. Chut, chut. Allez, Castel ! Attends, toi, tu suis, hein. Oui, oui, là, je tourne la caméra. Mais quand il y a le bal, là, là, tu suis. Allez, Castelnau ! Moi, je stresse. Allez, Noémie, allez ! Je suis où ? Oui, oui, t'inquiète. Mais j'ai peur que t'as des... Et comme ça, on se remet en avance, enfin, en même temps. Allez, Noémie ! Comme hier. Quelques secondes. Ce match va être long. Moi, je trouve ça. Ouais. Pour Diego. Attendez, peut-être que ça arrive à... Oui, mais oui, oui, oui. Ah, t'inquiète. Là, on remet pas, on remet jusqu'à ce que ça fasse 6 minutes 56. Oui. Ah oui, ouais. Mais là, dès que ça fait 42, ça fait. Allez, Alouettes ! Allez, rebond ! Allez, Nina, allez ! Allez, Aline, allez ! Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Alban, s'il te plaît, aide-nous. On n'arrivait pas à suivre en même temps ce qu'ils faisaient. Ils ont marqué, on savait pas que c'était, on a stressé. Allez, Lola ! Allez, Lola, allez ! Allez, Castelnau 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 ! Allez, Castelnau, allez ! Wesh, mon père, il m'a dit : « Tu es où ? » Non, mais... Allez, Castelnau, allez ! Allez ! Il me voit ? Ah merde, mais pourquoi il y a 11-11 ? T'as bien sûr un bug. Et là, il y a plus. Ah non, moi, je suis trompée de... Ah, mais mets-le. Ah, mais... Bon, allez, les gars, je le fais. Ah, non. Sérieux, Nila ! Mais non, mais oui, mais je sais pas, je sais pas. Mais parce que quand on met pour les Castelnaudary, pour les blancs, ça nous met de l'autre côté, quoi. Non, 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 mais non, mais non. Allez, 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 doucement. Mais non. face! En face! En face! En face! Ah non. Allez, Castelnau! Allez, Castelnau! Allez, Léane, c'est super! Castelnau! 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 À la fin, tu tapes avec elle. Allez, Castelnau! Je le montre à tout le monde, regarde. Mais moi, Ah, mais voilà. Allez, allez. Ah, dommage. Mais non, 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 laisse parce qu'il y a, mais il y a, non, mais il y a 9 secondes. Non, attends, mais là, justement. Désolée. Ouais, t'as intérêt à t'excuser. Allez, le rebond, les filles. Les gars, tu vas... Ouais, vraiment. Allez, Nina. Allez, soufflez-la. Allez, Nina. Allez, Nina. Ouais. C'est pas drôle. Si, parce que t'as pas réussi. Quand on regarde le ballon. Non, mais si on... C'est bien, Nina, reste dedans. Après, je remets bien. Ah, ok. Non, mais c'est parce que je connaissais les paroles, moi je connaissais pas les paroles. Ah, ok. Du coup, on commence. À droite, à gauche. La copine. Super ! Ferme ta gueule, c'est bon ? Ferme ta gueule. Merde. Tu me fais chier. Merde. T'es méchant. Non, mais c'est pas méchant, c'est comme ça. Tu merdes. Ah, j'ai vu. C'est bien, l'OL. Ouais, ouais. Allez, pousse bien, l'OL, pousse bien. Ouais. J'adore. Mais t'es méchant. Non, tu sais, le plus pire, c'est quand on te dit que t'es chiant. Et alors ? Bah, c'est pire que t'es méchant. T'es chiant. Bah ouais. Purée, t'es chiant. Regarde, moi j'ai poussé avec mes cuisses. Donc. Super ! Si, si, si ! Allez, la tête ! Frappe plus fort, l'OL, frappe ! Bah là, je vais m'hydrater la bouche, elle m'emmerde, ça aussi. Ah, merde. Et les armes. Des fois, il prend la tête. Je vais voir si les chignons ou si les chignons. Je vais reprendre le chien là-bas. Allez, allez, Castelnau, allez ! Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Allez, filles, on lâche rien. Encore les filles. Allez, défense, défense, défense. Défense. que là, ceux qui marquent, quand ils marquent là, c'est eux, et quand ils marquent là, c'est eux. Ouais. Donc c'est plus facile. Oui, je sais pas comment ça. Bang. Allez, Papou, allez, allez ! Allez, Thaïs ! Allez, défends, défends ! Là. Ouais. Tu veux quoi ? Ouais, attends. Il y a des crêpes, je crois, aussi. Oh, une crêpe, ouais. Hein ? Crêpe, crêpe, ok. Kinder Bueno, du coup. Crêpe aux épinards. Ok. Non, non, la défense. vraiment. Yannick, fais des passes. Allez, Castelnau ! Allez, les Blancs ! Allez, Thaïs, allez, tu peux le faire, allez ! La faute au départ de l'action ! Allez, Thaïs, crois en toi ! Oui, ouais, ouais. Allez, les filles, jouez en équipe, là, allez ! Allez, Blancs ! Ah, mais vraiment, mais... Mais c'est pas sûr, Lucien. C'est le mec de Lovejoy. C'est le mec de Lovejoy. Allez, Castelnau, allez ! Allez, défense ! Allez, défense, vite, allez ! Allez, Thaïs, allez, allez ! Allez, Thaïs ! C'est bien, c'est bien. Allez, Thaïs. Oui ! Bon, les filles, je dois y aller. Pourquoi ? Parce que comme ils sont en train, il va faire nuit sinon. Ah oui. Allez, Nila ! Allez, Nila, allez ! Ah oui, ouais. Allez ! Allez, Nila ! Défense, défense ! Allez, défense ! Défense, allez ! Allez, défense, défense, défense ! Allez, j'y vais. Elle va où ? Maëva ! Maëva ! Maëva ! Qui ? Ah oui, vraiment. Je veux voir là-bas. S'il y a un médecin dans les tribunes, est-ce qu'il peut se rapprocher de l'APC ? C'est pompier, ça. Bah ouais. Oh non, bah lui, il a jamais fait. Non, c'est vrai, lui. Qu'est-ce qui s'est passé ? Quoi ? Juste, c'est vous qui tournez la caméra ? Non, mais c'est pas filmé. Ah, mais c'est... Ah, ça a été arrêté ? Non, non, oui, c'est bon. Ok, super. Parfait, merci. Mais c'est pas coupé, la caméra. Ah, c'est le temps. Mais parce que je crois qu'il veut pas qu'on voit la caméra. Si, non, mais si, si, si le temps est arrêté, oui, la caméra, mais ça, c'est coupé, non. Ah bon ? D'accord, oui, oui. Mais non, mais non, là, ça tourne, là, la caméra. Mais oui, mais c'est normal, genre, la caméra, elle tourne tout le temps. Et à chaque fois, les coupures, en mode, genre, c'est comme Snap, genre, ça tourne tout le temps, mais à chaque fois qu'on, enfin, non, pas ça, forcément. Mais à chaque fois qu'on arrête, en mode, mais comme là. Non, mais genre, le mec, il voulait pas, il voulait que ça soit coupé, là, genre, que ça arrête de filmer. Pour pas qu'on voit la meuf. Mais on va pas quitter. Oui, oui, non, mais oui. Ouais. Je vais pas dire, si, si, on a tout. Non, mais là, c'est bon. J'ai fait mes Devant ? Non ? Ah ouais, bah ouais, mais du coup, il y a un décalage. Ah, il est où le chapeau et tout ? Elle est à quatre fautes. Ouais, c'est pour ça que les filles, je fais une vidéo pour les bénévoles. L'idée, c'est juste que vous souriez, en fait, tout court. Ok ? Un peu comme ça. Vraiment, c'est tout. Il y a pas plus, pas moins, c'est... Attends. Bon. Allez, quand vous voulez. Parfait, merci. Allez, Castelnau, allez ! Allez, on lâche pas, là. Allez ! Restez concentrées, les filles. Mais oui, non mais... Ah non, attends. Nous sommes en direct. Alors, les blessés encore, ils ont appelé les pompiers. Ouais, mais nous avons un match très compliqué en ce moment. 51 57. Bon, 55, pardon, pour Castelnau. Non, 51 55. 51 55, je viens de le dire. Merci. T'as dit 57. J'ai redit après, d'accord. Voilà, Castelnau, voilà, c'est un match très compliqué, très serré. Mais moi, je pense que Castelnau... Allez, je vous laisse sur la pub. Oula. La pub. La pub de la vache. Donc c'est parti. Ça coupe. La vache, la vache, c'est quoi la vache ? Alors, là, alors. Donc nous avons eu un petit problème scientifiquement impossible. Bah, et c'est quoi ? Mais ce problème vient surtout d'une jeune fille appelée Méline, 12 ans, de l'âge mental. Et c'est vrai que ça fait qu'elle se fait parce que, en fait, elle est amoureuse de quelqu'un. Ouais. Non. Et voilà, et c'est... C'est énorme. Merde, elle a... Bonsoir, mesdames, messieurs, bonsoir. Mesdames, messieurs, bonsoir. Nous sommes en direct live de TF1, sur TF1, pardon. Alors, nous sommes sur un match très serré. Gimont, Castelnau-d'Albi. Donc, Castelnau-d'Albi prend le dessus, 55 51. C'est ok, pas grave. Alors, c'est pas grave. Donc là, il y a la caméra qui entend tout ce que je dis. Ah, mais attends, mais ils vont me recruter, ils vont me recruter. Recrutez-moi, s'il vous plaît, chez TF1, s'il vous plaît. T'enlèves. Non, laisse. cheval. Nathan ? Bah, c'est... Mais Nathan ! Mais Berto ! Ouais, c'est italien aussi. Nathan ! Allez, défense, Castelnau, défense, allez ! Allez, Castelnau! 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 Allez, Thaïs! Allez, Thaïs! Allez, Thaïs, comme tout à l'heure! Mais j'ai vu ton message. Le tir au but, le tir au but.